quas, ib leeg mus ib tug quas. Cov tsis muab zog lawm, tom kuv tsis ruaj lawm. Yus yog tawm npuas tau sib tom yav haib. Tus loj no mob, tus loj nyag hab muaj zog. Kho rau nej tus ko saum ko. Peb kawg nyiaj. Yog nej kawg tus me yeej tus loj yeej. Kawg tus me. Me yeej li os, yog tom ib na xwb. Kawg tus loj, nej kawg tus me. Ib tsis tus swb twb qw tod tuag kiag. Ne, ne, tso nyiaj me noj.